May thla ni 10 zalai thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Zan fatin The Chinland Information thawngchimnak rak ngai tawntu Chin mipi nan dam cio lai tiah ka ruah i tuzan zong voi dang bantuk in thawngpang kan rual ṭhan hna lai. Tuzan kan zohṭi dingmi hi ninzan ti pawl ah linsa ngaimi le tuchun i thawngpang thar tete kan theimi pawl kha langhter khawh le chim khawh kan i zuam lai i Laikua ummi sac ralhrang an chuak cang maw, an um rih ko dah timi pawl kan zoh hna lai. Cun atu lio kan dirhmun ah Thantlang peng ca hin ṭih a nung maw timi tete kha kan ruah hna lai. A hlei in tuzan kan ruah dingmi hi Laikua ti pawl le Laikua tlang le Ramthlo lei hrawnghrang ummi sac ralhrang pawl he fawi tein tlangkhua lei ah siseh, tahchunhnak ah Rualbu lei ah siseh, Longzer lei, Longzer an ti maw, a dangdang Thantlang peng lei pawl ah fawi tein an lut kho hna maw lut kho lo timi zong kha kan ruah hna lai i mipi kha hin kong ah khan nan thin a phang pah caah khan The Chinland Information nih tuzan ah ka kong he pehtlai in Fiang deuh in kan ruat hna lai. Le online chung khan cun minung tampi nih amah le hmuhning cio le ruahnak le thawngpang theih ning cio khan mipi sinah thawng an thanh i cucu zei pawl dah a si ti ahcun Kalay cun Thantlang peng cheukhat ah sac ralhrang an lut lai timi tete. Cun ralhrang cu zei ka ti lai mipi ralring te um u, fimkhur te um u timi tete zong kha thawngthanhnak kha tampi an tuah. Le kha kong he pehtlai in tuzan ah The Chinland Information nih ṭih a nung maw tulio kan dirhmun kong he pehtlai in tim tete kha langhter khawh le chim khawh kan van zuam lai i mipi zong nih a dong tiang ngaih khawh van zuam cio ding kha ka van i sawm hna. Le nangmah nih thawngpang fiang le thawngpang dik na theih bantuk in khan na hawi le kom a dang zong nih thei ve hna seh ti nan duh ahcun nan Facebook zongah kha share in ra tuah piak cio hna un timi kha van chim le phone zong kha ka van duh chimmi a si. Alright, Chikkhat tein ka hermi an van um le ka van tuah pah ta i mipi lei nih rak ngai rak ka hak ta rih ko law. Atu lio kan dirhmun hi a chiat cang maw ti ahcun kan dirhmun chiat cu a chiat ngai cang. Lai Mindat lei zong hi rauhhlan ah kahdohnak hi a chuak lai. Mindat lei zong ah kahdohnak rauhhlan ah a chuak lai. Cun chaklei Laitlang lei a ummi chaklei Laitlang ti ko seh sac ralhrang pawl hi zeitindah an cawlcang te lai, an ṭhudir te lai timi cu kan thei lo. Atu tiang kan theih khawh tawk kha cu tuzan ah kan langhter lai i kan phuan lai le nan hawile ca zong ah kha share zong rak tuah piak cio ding khan The Chinland Information hi tuzan ah nawl le chim zong ka van duhmi a si. Breaking news in war. Sala thawngpang chung kha kan hei lut pah ko la le maw a dawi cu kan dawi pah te ko hna selaw. Atu lio kan dirhmun cu mipi mipi lei biahalnak lei phun in khan tlawmpal van kal ta ka duhmi a um thawngpang chung ka lut hlan ah. Tai man nan duh ngawl kha kha si. Tai ma kan duh ngawl kha si atu lio kan dirhmun ahcun. Tai kan duh ahcun kan ralkap hna ca pehzul in kan kut kan sam a hau hriamnam meithal kuan cawknak caah. Cheukhat cu a lungdongmi zong nan um ko lai. Kei cu ka lungdong nemam lo. A ruang cu ruahchannak ka ngei i ka biakmi ka Pathian zong ka zum caah teinak hin kan hmu hrimhrim ko lai ti ka ruah. Lai lungdong ding ca um lem lo. Tei nan duh ah khan cun pehzul in kut a sam ko timi ka chim ka van duh e. Panhin ah van langhter ka duhmi cu Joshua Van nih tuchun ah teinak kan hmuh piak. Lawm a um. Atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in van chim awk zong kha si lo nain kan Chin miphun a kan cawisangtu, Kawlram miphun a kan cawisangtu, Hakha Thantlang kan cawisangtu, UFC fighter Joshua Van pakhat a si ve tikah lawmpi cio ding zong khi a si. Le hmailei zongah hi bantukin teinak hmuh khawhnak ding caah Pathian sinah thla zong campiak cio timi zong kha Joshua Van kong he pehtlai in van chim chih le langhter chih ka duhmi a si. Le thawngpang chung kha kan lut ko lai i kan dawi cu kan dawi pah te ko hna sehlaw. Atu lio kan dirhmun hi zeidah kan lawh ti ahcun amah kil khi si ko. Amah kil ti tikah nizan ka chimmi pawl kha tuzan ah kha update deuh ding kha a van si ko. Sac ralhrang he atu Laikua i Pura ah khan an um rih i ka theih khawh tawk in Laikua area chung ti ko selaw chaklei Pura a um sac ralhrang pawl he zahnih sorry zakhat an tling lai keimah le ka min cu ka zum lo. Tam deuh kha cu Chuncung lam lei Ramthlo lam lei an kal i atu a tangmi kha cu za zakhat an tleng hna ma cu hrawnghrang cu an si lai tiah keimah le ka min cu ka hmuh ni a si. Kha kong he pehtlai in Karong ah ummi kan ralkap hna zong nih ralhrang a zat kha an thei lo nain amah lei nih an hmuh ning le an zum ning cu zakhat cu an tling lai lo ti kha si ve. Le atu le Falam peng i ummi sac ralhrang pawl he hmunkip ah na ṭhek. Hmunkip ah na ṭhek ve. Hmai a normi an um, cun a tangmi an um. Cheukhat he ramthlau te pawl an um i cun ka theih ning in cun khua mi cu thlangrawn ti mi si. Thlangrawn le zong khi sac ralhrang an um rih tiin thung ka theih. Cun Falam khua chungah an um. Cun Laikua i Pura ah khin um rih. Cun Ramthlau lei khin um. Le Laikua ummi he kan ralkap hna nih an kap hna la maw kap hna la lo timi kha cu mipi sinah zeihmanh ka chim la lo i a ka halmi tete zong kha private in an um. Kha kong kha kan let kho hna lo. A ruang cu ralram kong cu ralbawi nih an tuaktanmi kha keimah zong nih kha ka thei lo hei ti ko ning law. Cun an timhtuahnak zong kha ka thei lo hei ti ko ning law. Zeiti dah an kalpi lai timi cu ka thei lo. Ram Laikua Pura ah a ummi sac ralhrang pawl cu tutiang an um ko. Hmai an nor rih lo. Zakhat cu an tling lai cu ka zum lo timi kha ka Laikua area chung ummi sac ralhrang kong kha update ka van tuah kho mi si selaw. A si ah teh a dang ralhrang pawl ta Laikua hmunhma an khuar lo i khuaika ah dah an kal ne timi kha mipi lei nih thei nan duh ṭheo lai. Okay. Laikua luh Chikkate a lut i a kal ṭhanmi ralhrang pawl kha tu ah ramthlo ah hmunhma an khuar. Ramthlo ah hmunhma an khuar i ramthlo ah kha kahdohnak kha a fak nizaan le tuchun. Nizaan le tuchun ramthlo khua chungah kahdohnak a fak i atu hi an dirhmun ṭha ṭhin cun ka thei kho ti lo. A ruang cu ka lei khi internet line khi duh poah ngah ve lo i Laikua lei in a chuakmi le tlangzar lei in a rami sac ralhrang pawl le kan ralkap hna ramthlo lei ah na ṭhuai na kap timi kha mipi sinah langhter le chim le phuan ka duhmi a si. A si ah teh ramthlo pin khin sac ralhrang khi Hakha lei an lut hna maw timi tete zong kha biahalnak tampi a um i ralhrang timhtuahnak he keimah nih ka thei ve lo. Hakha khuachung ah lu nga na tim. Asilole Hakha le Falam karlak lam hi dah control dih an tim timi cu ka fiang lo. Atu tiang ahcun ramthlo pin in cun sac ralhrang hmai an nor timi thawng ka thei lo keimah le kam i. A dang a theimi hna nan um sile rak ka bawm te ung law. Ramthlo pin ramthlo pin in sac ralhrang hmai an nor timi ka thei lo i ramthlo ah tu tiang ahcun an um. Ramthlo khuachung ah an lut i kan ralkap hna he an kap timi kha thawngpang kan thei kho tawk le kan hngal kho tawk a si i ka thei ka thei lomi le ka hngal lomi hlei in mipi sinah van langhter le chim kha kei ka uar phun zong si lo i e Chuncung ti tiang khi cu sac ralhrang hi an kai ngai an kai ngam lai cu ka zum lo. A ruang cu 2021 kum thawng le kum 21 in dothlennak thawk a si. Dothlennak an thawk ka in Chuncung hrawng an rak i kap i sac ralhrang raltuknak ṭheng zong kha kan ralkap hna nih an rak hrawhpiak hna. Eka zong khi kan ralkap hna nih an thazaang rak ṭhawnnak kha si ralhrang ca zong ah hin kal le luh hi an zet ngai lai i an ṭih ngai lai ti ka ruah i atu tiang ah cun ramthlo pin in cun hmai an nor lo i an um rih ko timi kha tuzaan ah mipi sinah than le langhter khawhmi sisehlaw a dang kha cu va chim awk le va phuan awk a ṭha lomi te zong a um. Caah khan khatiang lawng kha ramthlo tiang sac ralhrang phan cang zeidah timhtuahnak an ngeih timi cu theih a si lo. Mah ruahdap le hmuhning ka chim cio a si i kei nih cun ka ruahdap le ka hmuhning ka chim i a dik lo sual lai cu hmailei ah keimah hna khan nang ka ti sual lai caah ka ruahning le ka hmuhning zong kha ka chim lem lai lo i ramthlo tiang lo sac ralhrang an phan. Ramthlo pin i hmai an nor lo timi kha chim ka van duh. A si ah teh timi kha question van ra ṭhan. Cucu zeidah a si tiah cun atu le a biapi ngaimi si. Online chungah pakhat le pakhat an i ṭhiphawi. Tiah media kan hawi cheukhat hna nih mipi thinphang ding cu ti ca an ti lai cu ka zum lo nain thawng an thanmi chungah mipi tampi kha mipi tampi thinlung a vaivuan i lungre a lungre a thei. Cucu zei kong dah a si ti ahcun zeiruang dah mipi an lungre a thei i thinphang thlalau an um ti ahcun online chungah thawngpang an thanmi kha si. Cu pawl cu zeidah a si ti ahcun cheukhat nih Thantlang peng ca tu ah a him lo, ṭih a nung ti phun in khan thawngthanhnak tete an tuah. I media ah an ṭialmi tete le an chimmi tete nan theih tikah mipi kha thinphang in an um. Atu tiangah Thantlang peng caah thinphang ding pakhat hmanh a um lo. Zeiruang dah um lo ti ahcun kan ralkap hna an um ko. Kan ralkap hna an um ko. Ramthlau ti pawl, ramthlau lei ti pawl kha an zaam dih cang, hong hmanh um ti lo cu mu. Tlangzar hei ti, thlangrawn hei ti, cun ṭaal ti pawl, ramthlau ti pawl, Laikua zongah mipi pakhat hmanh um ti lo. Le an zaam dih cang ko. Le atu mipi nan um an um deuh nak hin cu tam deuh cu khuahrin tlang lei deuh khi si. Kalay khi ralhrang an lut kho te men timi kha media cheukhat nih an ṭial i an langhter. Leikam keimah leikam in chim ka van duhmi cu atu tiang ah mipi ca thinphang dingmi tanglei in cun zeihmanh um lo. Tanglei sac ralhrang cawlcang ning zoh tikah atu tiang ah khuahrin tlang ca thinphang ding um lo. Thin a phangmi belte cu Zack Fighter le Web hna nih ruahlopi bom a thlak sual lai maw timi lawng khi a si. Zack Fighter le Web kong lawng khi atu lio ahcun thinphang ding a um. Khuahrin tlang caah sac ralhrang tanglei ah sicong a ṭhumi le vei pawl khi ṭih ding um lo. Laikua zong in fawi tein an chuak la lo. Khuahrin tlang lei ah maw fawi tein an chuak la lo. Cun ramthlo lei in siseh, hmun tangka dang lei in ralhrang hmunhma a lami pawl kan ralkap hna nih an theih dih ko. Mipi ca him lo ahcun thong an than ko hna la khah. Nan khua ca him lo, nan tlang ca him lo i nan hnu nan so chung a hau. A himnak ah nan dor chung a hau an ti te ko hna lai. Le atu tiang ah cun Zack Fighter le Web Troll dah ti lo cun a hlei in Khuahrin tlang caah le Hakha peng lamhla deuh a ummi Hakha pawng hrawnghrang ummi hna caah cun ṭih awk hi atu tiang ah cun a um rih lo. Ralhrang an dirhmun tete le an cawlcanghnak le an si an umnak pawl kha theih pa dih si ko. Zakhat ah 90 cu theih a si. Atu ka chim cang bantuk in Laikua tlawmpal Laikua tlang ah pura kha tlawmpal an um. Amah nih an control tinak si lo. Kan ralkap hna umnak cu ka lang tuk la lo cun ramthlau ti pawl ah khan um kha kha lawng kha si. Ahcun a dang kha cu Falam peng lawng khan um cang ko hna. Thantlang Hakha Thantlang area Hakha Thantlang area sac ralhrang tu ah pakhat hmanh an lut rih lo. Hakha Thantlang area sac ralhrang pakhat hmanh lut rih lo i mipi kha thinphang tuk le thlalau tuk le lungtur tuk in rak um duh hlah timi kha a hlei in Khuahrin tlang ummi le Hakha peng Thantlang peng ah ummi hna caah thawng thanh kan duhmi hna si. Mipi ca him ti lo ahcun The Chinland Information nih kha catialnak siseh, live chung siseh, mipi hna a him ti lo caah a himnak i dor chung u ti, ti, tiin thawng kan thanh te ko hna la. Na Zack Fighter kong cu chim ka thei lo maw zeihmanh. The Chinland Information a him ko ti nan khua hna bom a thlang ka mawhchiat te hlah maw. Zack Fighter kong ahcun zeihmanh ka thei lo. Ka thei khomi cu a tanglei ralkap pawl atu Falam mei a rak kaimi Laikua tlang ah ummi hna le ramthlo ti pawl ah ummi hna kong he pehtlai in kha ka chimmi si. Le a herh lo ah kan zaam lengmang zong kha hernak ka thei lo ke. Atu lio kan dirhmun ah maw Zack Fighter le Web ka ca duhnak pawl bom thlak kho ko. Hakha zong va thlak kho ko duh le cun le khi a duhnak pawl ah Zack Fighter nih cu bom a thlak kho ko. Zack Fighter kong kha cu chim awk ṭha lo nain ralhrang kong he pehtlai in khan cu lungrethei tuk in atu tiang ah cu um lungretheih tuk awk zeihmanh a um lo timi kha tutan ah ka van chim duhmi le ka van phuan duhmi a si. A herh lomi mi pu le bang mi chan chan timi hong si. Ka pei um le duti rua lo. Ah, Hin pawl lak hin biatak te mipi ca zawn ruahnak bia kan chim lo comment ṭhalo tuk kan comment mi le vei pawl cu ka pei chom ka duh hna lo. Ram ca zong ṭhahnemnak an ngei lai lo, mipi ca zong ṭhahnemnak an ngei lai lo. Zeitindah vun rang dih khawh ning si. Le zei si poah ah khan Hakha peng le Thantlang peng ca tu tiang ah a ṭih tu awk thawngpang a um rih lo timi kha van langhter le chim ka duhmi a si. Okay, Laikua lei le atu Laikua a chuakmi sac ralhrang kong cu kha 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 vila kha siseh law Media cheukhat nih Falam Falam khua an lawn hnu in mipi ralkap CNA, CDF hna nih sac ralhrang an kap ti hna lo te online chung an ṭial ti te um. Thil nan thei lo cu dai te rum maw? Maw? Thil nan thei lo cu dai te rum maw? Ramthlau zong an kap ko, an do ko. Atu tiang zei ruang dah an kah? Zei zei ruang dah tu tiang ah fak tuk in kahdohnak a chuah rih lo? Ralhrang an cawlcang ning zoh ta hmasa ho cu. Ti. Ralhrang an cawlcang ning zoh hmasa ta ho. Cucaah zei huaha thei lo in le hngal lo in khan vei online chungah khan mipi sinah khan ṭial hlah law mipi lungzornak ding rumro in kha thong rak kan than piak hlah timi kha tutan ah van chim si ka duhmi a si maw? CNA CDF nih ral an do lo nan ti ah khan cun nan nan ra khi a ṭialtu pawl kha maw nan ralkap hna an um ve ti ti khi hngal lo nan hngal tuk in caṭial hlah u maw? Nan ṭanmi hna kan sinah an um timi hngal lo. Cucaah nan hngal tuk in CC ralkap CNA CDF thangchiat le mualpho phun in mipi lungzor ding phun in caṭial le phuan kha rak i ralring timi kha chim ka van duhmi a si. Cyrus Leng, MDF lutlai pathum Saiha khuate pakhat pakhat ah pakhat an tlai hna timi ka thawngpang hman hman ma. Mah kong kha online chung an ṭial i an chim. An chim an ṭial i an fa an chim i an phuan ko nain ka mit in ka hmu lo i thawngpang fiang ka thei kho lo. Kha kong ah kha maw MDF, MDF hruaitu pathum an tlaih hna timi kong kha cheukhat nih rithaisii an zuarnak an ti, cheukhat nih cucu an ti, cheukhat nih tangka ruang an ti. Kha kong kha thawngpang fiang ka hlat lo. A biapi mi ah ka ruat lem lo tu lio ah maw. Atu lio ah MDF e, CBA, CCA timi EA le vei pawl kha kei ka ka timmi si lo. Atu lio kan dirhmun cu mipi zeitindah kan venhim hna lai, kan ralkap hna zeitindah kan ṭhawnter lai timi tu kha ka buaipi mi si caah zangfahte ka kong kha cu kan let kho lo. Keimah zong nih ka thei lo. Cun thei ding zong ka va ruat lem lo. An tlai mi cu tlai ko hna sehlaw ralkap le palek nih cun an palnak um lo cu an tlai an tlai hna lo. Kha bia kan let kho mi si lo ka lawm. Le van pe chap ka duhmi cu lungretheih tuk in cun mipi rak um duh hlah. Nan ralkap hna caah thlacam ko. Pehzulh in hriamnam tu ra chuak ko timi kha ka van chim khawhmi si sehlaw atu hin kan dirhmun hi zeidah lo ti la ti ahcun atu tiang ah Nan theih bantuk in Falam peng in Kale in Falam peng in atu Laikua in Ramthlau tiang ah kum thong hnih le kum 26 chung ah biatak tein ral a domi cu Kalaymyo i maw Kalaymyo in Falam peng in Tangen in Tidim le Tidim le Falam ai tawnnak le la Tang Falam Tidim in sorry Kale in Tangen in Tidim peng in Tidim peng in Cun Falam peng in cun Hakha le Falam i tawnnak le Hakha le Thantlang le Falam i tawnnak lampi in biatak tein ral a domi cu kum thong le kum 26 ah kum ruk chungah Chinland Council ralkap lawng an si. Ral an do bak aw. Tan Kale Kabaw an kah. Kale Kabaw an kah i eheu Falam peng ah ralhrang peng phan cang an ti CNO CNDF lawng an si caah CB nih an bawm kho ti hna lo, AA nih an bawm kho ti lo, Rakhan ram ah kahdohnak fak tuk cang. Rakhan AA nih a bawm kho ti lo caah Kale Kabaw an kah an kah cuahmah lio ah CC ralkap an rak kir in Falam ah an rak bawmh hna. Kale Kabaw an kah hnu ah Taingen, Taingen hnu ah Weibula, Weibula hnu ah Falam peng ah Sumhrang ti Khuangli lei poah kahdohnak saupi an tuah. Thlaruk thla sarih hrawng kahdohnak an tuah hnu ah Falam peng, Falam peng a si rihmi Laikua lei hrawnghrang ah kahdohnak a chuak rih. Ramthlo hrawng ah kahdohnak a chuak rih. Kan ralkap hna ral doh bak cu. Hin tluk ral do ko min dawh. Ekdia pak cheukhat nih hin kan ralkap hna ral an do lo ti nan soisel nan dodal hna cu. A fak ngai aw tak ko ahcun. Minung fa nih kan ralkap thazaang va zoh u. Kan ngeimi hriamnam zoh u. Kan ngeimi hriamnam le kan ralkap thazaang zoh ahcun tlangcung hriamtlai ahcun CC ralkap hi an ṭhawng bak ka ti. An cak bak ka ti. Tangen ah zeizah dah hliam an tuar? Nunnak an pek. Kale ka baw ah zeizah dah nunnak an pek? Zeizah dah na hliam? Weibula lei ah, Khuangli lei ah, Sumhrang lei ah zeizah dah nunnak an pek? Hliam an tuar. Tluk i an a hliam cang, tluk i an nunnak a liam cang nain atu tiang ralhrang an kham khomi hi ralhrang sawsawh lawng si lo hi zack fighter way thual a tel rih hi drone a tel rih hin tluk an kham khomi hin to online chungah CC ralkap zeihmanh si lo nan ti hna le ralhrang cu chim hlah u sakhi pakhat hmanh a kap kho lomi Laimi kan tam tuk. Va pakhat hmanh a chai kho lomi Laimi kan tam tuk. Hi tluk in Zack Fighter Virtual le drone a hmangmi a thongthong ralkap Kale in Tangen in Falam peng in atu tiang Ramthlo Hakha le Thantlang Hakha Thantlang Falam lampi a kahdohnak an tuar i cu hin tluk kahdohnak an kalpi bu hin dawh kan ralkap hna an ṭhawng lo an cak lo zeihmanh si lo ti nan phunzai cu nan soisel hna cu. Vannawl Thang nangmah zong kal ve hngat kan siang lomi si a kan liam tak cu. Rian kan ngeih cio. Cun ka sining na hngalh lo ahcun the Chin information comment ah siseh zei bantuk challenge rak ka tuah hlah maw? Capo ka sai lo, capo seh ka lang lo he. Fiang ma? Vannawl Thang nangmah va kal ve. Ka sining le ka dirhmun le Ka cawlcang ning thil na theih lo ahcun the Chinland information singkhaw lam lo hne na challenge rak ka tuah hlah. Maw a niam nan ka chim. Le chim ka dum cu zeidah si ti ahcun nan soisel hna lo nan soisel hna. Nan dodal hna. Na tuah kho lomi dah an tuah hi ah. Na tuah kho lomi dah an tuah hi ah. Na ngam lomi dah an tuah hi ah. Na tuah kho lomi a tuahmi, na ngam lomi a tuah a, a, a ṭuanmi le a tuahmi kan ralkap hna tuah zeihmanh an si lo. Nan ti hna cu. Zeihmanh si hna hlah sehlaw atu tiang ralhrang kham kho lai lo. Kachin a thongthong in KIA pawl ti Rakhan pawl a thongthong in ralkap a ngeimi hmanh nih tu ah ralhrang kham kho ṭung lo. Indo ti pawl an sung khi, Molu ti pawl an sung khi. Kachin ralkap thazaang le kan ralkap thazaang zohṭi tu o. Zevan le vawlei an thlau cu. Rakhan zong ralkap lei in zoh sih, an thlau cu. Hin tluk in kan ralkap hna nih nan fanu nan fapa nan lutter hna lo cu. Nan zam dih, nan zamter dih ko hna cu. A um ciami ralkap nih hin tluk in kan ral kan ral kan ral an kham khomi hin dawh zeihmanh an si lo kan ti hna le kan soisel hna le. Chim ka van duhmi si. Nan soisel nan dodal hna cu. Van i check ṭhan hmanh u. Ramtang ah amah lawng hmanh a riak ngam lomi, mui lakah amah lawng hmanh it ngam lomi, Media cheukhat le mipi cheukhat nih dah kan ralkap hna zeihmanh an si lo san an tlai lo kan ti kan soisel hna cu. Zingka ningkhat ca chim hlah u. Thaithaw ei loin ningkhat zaanglei tiang hmanh a um kho lomi Chinmi cheukhat nih dawh nithum le ningli ramtang rawl ei lo le tidin lo a ummi kan ralkap hna kan soisel ngam hna cu. Nithum le nili rawl ei lo tidin lo ral a domi kan ralkap hna kan soisel kan dohdal hna cu. Comment ah khan val le thlan ah hei holh sawh ve ko hna seh, hei au sawh ve ko hna seh. Na Chinland Formation a ka dotu le ka ral a ka raltu an si ko cu. Anmah do le anmah ral kha ka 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 hrik hmanh a thak lo. Le na tuah khomi thil si ahcun nangmah nih na tuah komi an tuah lo ahcun nangmah na tuah komi na tuah khomi an tuah kho lomi si ahcun na soisel hna pawi lo. Na ngam komi an ngam lo ahcun na soiselmi hna pawi lo. Na ngam lomi a ngammi, na tuah ngam lomi a tuah ngamtu, na inn ngam lomi a inn kho a inn ngamtu, na tawn ngam lomi a tawn ngamtu kan ralkap hna. Soisel hna hlah u. An ke ah cangvat khat buin dawh ral an tuk khi. Ral an tuk pa cangvat nih dawh an thisen a dawp pa cu mah khi. Kan ralkap hna soisel ding ah zei khi dah kan si timi zong hi tuak kan hau. Khuaviak siseh law. Le atu Mindat lei ah sac ralhrang hmai an nor ve cang. Mindat district kan ti la cu Mindat peng Mindat peng ralhrang hmai an nor ve cang. Mindat myo zeiti ah dah an luh te la timi ho nih kan thei lo. Mindat Mindat le ralhrang an lut cang lai. Hrang hin pawl cu block ko hna seh. Khi Facebook nih le hawi bantuk i tuah lo. Hmanthlak nih le tar ngam lo. Papalak a lo mi pawl rachiat lawngte. Le Mindat lei zong hin kahdohnak van fak ve te lai i Mindat lei kahdohnak an kalpi ve ahhin cun a nuam ngai te lai. Atu ah cu Chinram ah CC lawng nih raldo cu Zoland an do, CB an do nan ti men lai. Nihnih le cheu an do lai tu an thawngpang dai ko cu. CB pawl nihnih le cheu lawng ral an do. An thawngpang dai. Chinland Council lawng nih kum thong nih le kum 20 le kum nga in kum thong nih le kum 20 le kum ruk atu tiang ah ral an do. Mingta timi le Mizo nih cangtupa an ti ma? A donghnak an lang ko heh. Khoi, so, so, CNA CDF a soisel tu hna, CC ralkap a soisel tu hna. A donghnak tiang nan kal ngam maw? Nan mah lawng nan kal kho ti ṭung lo. Nan soisel mi, nan zuamcawh mi cu ziah an tuam nan tuam ngam ṭung lo. Media nan si ah, mipi le soisel tu nan si ah, hriamtlai dang nan si ah. Nan soisel mi CNA Nan tuah kho lomi a tuah cang heh. Hnu nan sau takmi a kham heh. Hnu nan sau takmi a dir heh, a dirkam heh. Mm. Ṭha tein khua ruat hna usih ti mu chim ko. Mindat lei kahdohnak van um ahcun Mindat lei ah meithal a puak ve lai. Chaklei Laitlang zong meithal a puak thluahmah ve lai i ralhrang ca har ngai ti lai. Atu lio kan dirhmun ah cun kan Lai CC CC umnak hmunhma lawng pe meithal a puah cu kahdohnak chuah cu minung sinak a fawi ve lo teh. Kha ṭha tein kan tuak a hau timi kha caan ah kan chim chih le langter chih ka duhmi a si. Le zei si poah ah atu lio kan dirhmun i tuchun hi update awk hin tam um lo i update awk um lomi va pur dah le vei pur kha cu ka phone phu zong si ve lo lo mu. Tuzan le than khawh kan duh tuzan ah kan than khawh mi hna cu Laikua SAC ralhrang ummi pawl tlangrawn ah sorry tlangrawn ai cu Pura tlang ah khan um rih. Ramthlo ah cheukhat ralhrang an um. Cu Ramthlo ah cun kai Falam le Falam peng cheukhat an um rih. Laikua ummi ka caan tlawm. Timi kha tuzan ah kan thanh khomi hna sehlaw a pahnihnak ah Mindat lei ah hin a rauh hlan ah kahdohnak a van chuak ve cang lai. Zeidah an law ti lai timi kan thei lo. Mindat lei zong kahdohnak a van chuak ve lai i Taipu he a van ciat a cian chinchin cang lai timi ka chim ka van duh. Cun atu lio kan dirhmun he pehtlai in vanlawng dah ti lo cu ralhrang lei kam in cun Tidim peng ca siseh Zakatela Tidim peng ca siseh, Falam peng ca siseh, sorry, Falam peng ca siseh, Thantlang peng ca, Hakha peng ca tu tiang ahcun zeikatela thinphan tuk awk khi a um lo timi kha tuzan ah van chim ka duhmi a si i hriamtlai dang phu zong atu ah CCNA CCDF a social tu pawl kha tu lio an dir an dirhmun online sual langter awk ṭha lomi thil tampi um mu. CNA ra soisel tu CNA hna ra do ngamtu CC ralkap hna ra do ngamtu pawl hriamtlai dang pawl tu an dirhmun hi mipi sinah langhter awk ṭha lo ca khi si. Langhter ka duh lo ca khi si. Khika an media pawl le an lobby pawl cheukhat kha online chuan hol sawsawh si maw. Karong ah atu ah ram chungah a tanglei zeidah cang zeidah an law timi zong hin ka Chin information ka thei dih. Le zeisi poah ah khan he hol rih ko hna seh. Online chung min ta tuan i a tak ah zeihmah tu ah huaha lomi pawl kha cu zei ka ti la te khai hol sawsawh hna seh law hei khuang sawsawh ko hna seh timi kha tuan ah van chim chih ka duhmi si. Tuzaan lei kan ruah khom cu kha viak si seh law ka tai van fak pah. Tarlei sang kan pan pai ve cang rua ka ti. Taifan kan ngei cang le comment tete zei pipa comment pok cun nan duh pho ka comment ve ko la hol ve ko ka khir lo tuk timi kha chim ka van duh. A donghnak ah Thang he Thang he Tidim lei hi an pehzul hnga maw? Tidim lei tu tiang cang pehzul lo zeidang lo ti la tim cu ka thei lo e. Thei lo cun CB chaklei CB le CC zong hi ral kan do ṭi kho men. Thei lo cun kan do ṭi kho lo men. A ṭhatnak in khuang khan cu mal an kalpi cu mal si tim zong kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. Alright, ka via kha siseh law tuzan cu ka ka van ka taksa van fak pa i thazan tu sau deuh kan ruah te hna lai. Out here, God bless you. Have fun, guys.